pa Samoa marka ko Sasina, Sasina. What? Xiaoliang，这人前我是说的阿巴乌拉，代表我们的选手里，因为您来到我们的Sasina，
中传预言下大喜预言前，我们感谢神，现在我们的学主长带领您参加这个结束健康，我们感谢您当过周事友，我们大把生有的生农业加有业，不我们的网友会，我们的国家卡，我们选出几个那本书，当过几个主打大本书。这就是为什么拉阿乌里库里，我们苏文苏大考级只有奖励，连说只认为您只讲马才，都是人的以为您应变，您将有问您的大力本书的，自己因是这就是黑为什么，我们今天就经济大力一修路。您这个必要去突破阿罗法，一件是您的爱，因为对您无法非世界的经济发展的萨摩亚国家的我们的选民党，我们的心中非常感谢您的一切，有人现在保佑您政府，在保佑您为。我们无非的一切萨摩亚人的Sasina，谢谢我们的魔术天才开始为您服务。To say welcome to our ambassadors of the Republic of China. You know this name is only in China, Republic of China. That's why you know how to speak in Chinese. This is the day which the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Let us worship God. Come, let us sing to the Lord. Let us shout joyfully to the rock of salvation. Let us come to him with thanksgiving. Let's sing psalm of praise to him. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our Maker. And let us pray. O matou whananu ato, matou loto le rie. O nā lau whio e pa ia ai me nei whamoe moe. Ye le whafua veta o na whātila ina le Xiaoliang. Ao manuia na fua mai le langi. Lea wa tepa I ula e tangai ula. I lo mātou uso le atu ina tuai. Le suafa o mea sina le nengo. Male tumano. A walo na langolango sua mo le manuia. O le tumalo mo a taia. Mātou te mawhaia me uma. Ina wau whātasi mo le labanganga. Yesu Keristo whaola wala tuai na mātou tano. Amen. Tātou pese o Samoa. Yes,
se o ti mai e ka tu ni a. Bible reading this morning is taken from the book of Psalm 118, verse 24. Pātea na whai taurina. O le aso le rei u whai a Ieova, tātou te ori ma pia pia. This is the day that the Lord has made. We will rejoice in it. God bless and bless the reading of this holy book. E mo mo na pangalaga e mo na Chao o Lea. E a foto la tupu a tupu o le piopa ya pahi alo. A uri o sua pa ia ma au. First and foremost, I would like to say ni hao and talofa lama to your Honourable Ambassador of China. On behalf of God's servants, people of this village, present here today, we greet you and welcome you. Just a few words on the importance of this day, There is a Samoan proverb, o le ala i te pule, o le tautu, which translates the pathway to a rotating position is through service. Service through serving your family, your elders, your village, and your people. A matai title is the gift for your service, where your family are all in agreement to bless you with that gift because you are deserving of it. The matai title comes with the great leadership, power, authority, as well as greater responsibilities, and carrying it with it the many hopes and dreams for the future of the family. So the offering of a title to someone like your good self is a testament to our newfound family, related not by blood, but by love of service and unity. This is now your new family. Tupayarofa. Once bestowed with this matai title, which all the families of this village are in agreement, to give you with the title for council and representative to our people. So the service of bestowing the matai title is the sacrament of initiation, where you are be initiated into our family and become one of us, and we, one of you. It is a sacred service because this is a link together with the will of God, where you will be initiated into. Serving the people is also serving God. God and family for life. Side. Thank you, Patrick.
O le aso le nei o whai e o ma tātou te ori o pia te iai, e nei uni. E anai me tā ua. O le aso le nei o whai e o ma tātou te ori ai, le aso le liu ai le tō whā. Le tō whā, a inga, le tō whā, sa tuamu sa mari toa. Lai tua tātou. Le aso, sa liu iai le whautanga roto. Ana mamu le tātou. Ane o tino i le. A via le so, le whatau nurau whamai moe, ora ang paso saile i tono le tātou. Whae i ai sua whamatai, tu pai arofa. Tāso le, ane o tino. Rā mea tātou whai, le wā whio mai le whio mai. I le star, o le pūra o tātou ki maro, ma le kutua. Te o ko poto o tātou, aenga ese o tātou, mo o ai o te ngā wenga, te o su mai o tātou, mōri mangu le rofa o le tua o te unu, naso le, a tofa mo le wha mai. O tino, o lana mua, o tino, euku, o tino le tofa, o tino le whauta, i le so, a au pia le so, wa tino le nofa. Le whanofo nofo, o le whafo tuku, a la whioka i a pai rofa. O lana lua, o tātou whaamai ki a inga whau maia. A inga whau tātou te le, a inga tātou te le so toto, le ai, a runga na unanga mo te kua mo whatino i tono o tātou kuru. Mana whitangaro le kua i tasi pēr tātou le wāfu ai. Wāpai, se ainga fōu. A o tātou kusara padi, e runga nai, le whamana kuina, ma liu, ma le tētū, maru mālo tātou liu Yesu Keriso. E i vele tupu raso le. Lai o le ua i runga, le Keriso i runga le tātou ai sila i kuinano tu patasi ron ina Maria mo so o yang pai mai ron reina lo ina pauta o lo pauta o ina ai mai tala le tusi pai mai ona abai le so o Maria tina isu i rona ainga o tasi ainga fo fa mai. Aso le tētū, para maliu, para tētū manu maro kaiso. E ira so. Reku tātou māina, tātou te resu so. A o ngā wenga me rei, para nganga i tasi. Para ki ngā kūrea o tātou kua. Anu te. Au te me aso mawhama. Te ropo o stei mo mwoi, mwoi te matea. Ala uri, tōno tātou mū. Yeah. It's very historical. Tai, e rei, tau ni rau, o ia le uwa, ia le ri. Tai rau ni, tai ana mai ni kuri, e le sewa. O via e, o ke baka makaha i te karani ko i. A hua la sau te visa e pakasa. Tai fo i la mino, i la mai e mea, le pakasa mea. Tai, te fondo ma video che ina be o vorrei ora no e se mi fa foca ma si lo sta a o mau me fondo me lei me sa o lei o quale si tu sta a fa fai la maga i per lei
That's the word of God preached Reverend Bella today to challenge your new calling. You will become a member of this village, to establish and build a relationship to work together for the benefit of our people, especially So now we are going to move the very special part of occasion. I would like to Lauli to come here in the middle of the house. And let us pray. Almighty God, your beloved Son, came into the world to save us. He commanded all the people to be baptized in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. May you hear our prayer. Help us do your will of showing your grace to the ambassadors of Republic of China. We gather here this morning to give him the high title of this district, the village, to Xiaoliang Samoa, so that he becomes a remain and members of a district, and to build up and to establish a relationship between Samoa and people of Republic of China, to work together for the benefits of our people, especially our district. To Xiaoliang Samoa, may God bless you and keep you. May the Lord's face shine upon you and be gracious to you. May the Lord bestow upon you his blessing and give you peace. May the love of the Lord Jesus Christ be upon you, and the love of God and fellowship of the Holy Spirit. Hallelujah, when you see them move early to tomorrow, the Lord will see the reason that he found. It's my way to know for the yasu. Malungalo numere tumalo masabo malalang yato. May se yo ile papa lama. Amen. Ya, ya besta tu pati labor.
kan inga foi mas faz kai o caso do campo aqui vamos ver kai agora vai o sui tá balou mas foi vai ya foi chegar ao faz kai eu fui lá pelo pouco de tempo para amor o dia Kalino foi que para o novo ao dia quando vai uma marca para o caia olhar já o olhar susado pelo caia o sacofa a muito o carro uso ia por carro com a foto já levo que cau lá o para o boi não para casi mais de nada o foi já foi para ver já era pegar mesmo para cair na vida mais caia ya kuna ng'o pa pekele ya ingu ka mano le ko yo uia ya ilonga le ya na pa ku pele ku la ku wa po yo ko ki mo ko ba to tiba wa la ya wa yo ku mal pa le no o pa ka ki ro ko o mai ku ko ka le wa le ku ka ya la ki ya para que aquele que cura uma familiar aí para o meu familiar para poder ter o mali e o papo cuco da firma foi lofa eu acho que ele quando uma na terra e aí ele ele foi para familiar cai o familiar vamos para o já cá na filha já cá a máquina do dia e vai por uma vinha a que pensa para tomar não para já não ia aquele dia Au kai mo Samoa mai bana tolai le ki wa ai le so ma no ta no ta ma ro so lo fe ngalo na nei ya tai le fu lo tu ta ko inga so ta ko moi le na ta na ma mo ta ko no fo si ta ko mo ta ko ma le ta ko no ta ko moi ni smart ta sanga le ni pa ya nei tengo esse pode de novo já tato a oi fatasi tato fa boi nei sei uma tato i dia no mato tu vai lá ia mas vai ter esse tato de novo ia a tato fa me batas ma ia monga ko ringo re fa moi o ka ku mato dia bol ni kaya wa moku le langi na se fekunga kai makan wa lele wa te asawila wa uma foi uma ngore pa fikai ma le fa ngule kuwa wa kuai me nei kaya awale fa topo el kuku ma le se mai le mali ya kioma ya payalo ne ile leo le fa kol ma no malo le ka ko ngai fa le mauna ma ko fa payak do ko paia yo ko kalsa ka kuang sama ni ko ya kanyane fa ya fio mai lo fio ma ni ska ma masio paia ma lo kele ya saina ai kanyane la fa na luanga le kuwa ma kuya ni afanya la ko lo ko lo ma lo sei igual el falcón al mayor caco ngai fa le mauna ka sa i se aba ka ko ke ba lu ai le inga man fa kai lo ka ku kai wa ka wa la wa ni ka mo ni ya me chama Apa?
Kai lenga. Kai wa. Mo ka mo ai nga ma. Ka kolwa. Mani mo na usonga. Your Honorable Mr. Ambassadors, welcome to Sasina. Welcome to Ngangai Fomonga number 3 constituency. Your Honorable Tupai Alofa. Just to remind you, Honorable, Tupai is a well-known name. He is a warrior of our constituency. So from now on, we must call Your Honorable Tupai Alofa. In English, a warrior of love. People Republic of China share millions and millions and million dollars for the economy of Samoa to develop. So thank you so much. From now on, we are so enjoyable. Just think about the Bible once more. God commanded his prophet named Samuel. God said, Samuel, stand up and fill your container with olive oil. Go straight to Bethlehem. There was a man lived there named Jesse. One of his sons was chosen to become a new king of the Israelites. Same as today. God anointed you to become a king, high chief, a leader of Ngangai Fomonga number 3 constituency. So we pray today, may the blessing of Lord be upon you always. But remember, you belong to Sasina and Ngangai Fomonga number 3 constituency, and Ngangai Fomonga number 3 constituency belongs to you. God bless you. Oleh whakalainga i le aku sasae. Wa mai a ema le wilai makasawa. O nga sungui lo le papa le malua le whanga kupu i whikiuka. A le whakalainga le aku sifo. Wa mai a ema lo ngai umalama i le kala whiki ma le kua loko li. O nga sungui le lo ngā kalafo i le whale ala kaua. E afua mai le whale niu saal kui bangua mamanga. Se ia pa ia anga leanga le anga kokofi o ngā whangua. Lele ka ui ai kama mainga. Ainga makama. Umua mapulai ku au mala kaua ainga i kai. Ma le vaa o fonki. Ule au le asa inga sao le kumalo. Ai ama la whirungia si kaimi. Oli mai le koko o le whale polu. Ya wasiri na lango to koko mai vai malo ai nganga pau le ati malemo le forsani anga. Lele wari fonge me fale o lupe le se uma na kofo. Makali lo ai maunga ai mapu i ufanga fanga. I aso lupe o le kase unga le o le bao. Me kio a kipo le ala tenge ko masana fai mai. Ka fia sopa kuia le fa ku le kolo. Na ifo ai le aso le mali ko fai nga. O le kolo le fa o leinga. O le kolo le fa ai. Whanga fua le kau fuanga. Ai wha mangalo se wha makalanga. Ai wha liu mai alo le lupe. I lawa fionga le ampasa. O le malo sainga. O lawa fionga kupai alofa. O e lawa le aungo au ke nge aso. Your honorable, the warrior of love, Tupai of love. O ke fia kau kala e whaarilo. Ava o le rikaiao. Ava o le seo le wani. Le anga ua whawhoku le kupu. A lele ua rikaiao. Whioi ia o le langi. E mai o kama o le wakui o le kala le lei. Sunga e pekai. Sunga e a panapa. Sunga e a whawewela. Sunga e a pevaia. E a whakia maalonga marasunga le. Ine sosuangi le kāsia kākoriko. Lele warika eo le
fio ai ngai lua. E lua ai ngolo siu ia fa solo Samoa. Sakupua ma samare kwa. Aka ko ni niu ya sakupua. A lele mo fo le fio al kui ma le fango. Le fio ma makafa. Le kama kupua fu ya mai mo nga ai ngai fiku. Aka ko sa eu sa ma fainga. Pa ia ma malu samare kwa. A lele susur ko mai pea. Ele le mai yavar tangalo su. Ora ko ai ngai se fulu malkas. Lele wa fio ma. Lele wa li kayao. Lawa fio ngai makua lasi. Molau ai na sa yas. Lele wa li kayao lawa fio ngai sa ko mai ur kamar motivo. Lele wa li kayao lawa fio ngai bana na kamar ya ama. Lele wa li kayao lawa fio ngai sa o por kai mau. Molau ai na sa mo. Lele wa li kayao ai na. O soli o swa. A o le leu, yo kwa ka falu. Lele mo fo ia ko la unga le kwa fkalai. A lele wa usu a lele le malu le fa porunga. Sa le kolo mo sa le fa sa kua. Ile mai ine spa makalanga. Lele wa usu a lele le fkai ya ko. Ma le fa le mo lo sa na es. Lele wa ri ta ya fkai me makua ya la mea. Lele wa usu fa lo ala swa fo al kua sa. Ele mai inga se fa makalanga. Aya ku mo me pule. O e wo kambau mo muri mau yaso. E wo swa sami ya baba. Ua amore. Amore mo fo. Amore fa fo. Ora papa me no le fa so ngami. O wa mo pule wala ba pule. A fa so fo. Foi mai wo fa so lu filu fili mali. A mo fia mais ka le. Ora ke ara wale lepu. Awale fionga yang pasa. Le fionga yang pai alofa. This ceremony is specialized for your honor for today. This is what we call Ava. These wild plants from Ava plants already prepared for useful, especially occasion like this. So this is for you, your honor. Hey, pemel mari ko ring ko ni mal maluala nas Samoa. O mayo mal mo ko iya si buat mati mo fungo ni. Amal lalulan ay magkau kamay. Apa lo lepo? Ke sungai tekak ni kaya sungai apa? Apa lo lepo? Sungai apa? Bel. Sungai kau sebentar. Apa lo lepo? Sungai apa lagi? Apa lo lepo pengkan? Sungai ya set, sungai besar. Sungai jakong. Apa lo lepo? Sungai ya long. Ele kaula ia ma Sofia. Ele kaula ia. Ya me pengkan. Le fio ni miska. Sungai na daun yang mari ko. Kos ni malo. Wakala la ko fasa kuam sa mari ko. Wakala la ko abai pa kupu. Pa pequeno. Abre le por le fio mo ko las. Apa lele pula film sak ya. Oi. Kamu begini. Apa lele pula film sak ya kon pakai. Ele ngakia kepikir pula. Yang orang kata kau kumu. Dia main ini sampai apa lele pula ini sama lah. Amaro foi
Your Honorable, God be with you from now on until eternity. But please, share your love to your constituency. That's what. Kalau ko iya ulit ba masawa ite fay ba fay ay mo fie. Lao le ko sa ingan kumumo la nang malo fie wa uma ko fie wa akwa. Ayo ko fie ka kala fa leo. Aba wa malo sumi kaya ya ko pu ay ka tayo ko ngao. Leo ko lo ina aba ko mas ko mai ang ta ke lima. Ya mama sa mama. Baru 20 mulai ngobrol Samoa. Ya, maya awas yung mga kumofo. Puy-puyay buwang malaw ay niyas. Manguyap kene kalau mga koy pa. Kay. Ako le ua, moku makai le whasla soa, yang ave. Ava ipu mara ava. Ava o le di kayao. Ia o ainga, ta kwa sa mali kwa. Ai ale kua na ngā mainga. Ia o ainga. Au ia ka usu whalo mai ai le mamalu le. Ore ku malo nga mai pomau ngo ko. Ya wa ka inga pa ko ko ka ya bra. Ya kuma ku ya sa kwa sa vale kwa. Wa o kele le so. Wa o le o fai fo mungu mai lang. Eu por ko lang la isa so bua. Ile fa mo ko ka ya bra. Ma ko papele. Ya ma po ye ko papa le ngai. Se li wange ni manu le kumaro causa ili se na forfat o ilava ole akas ya ili fa boe e fai mo si ko langa ni kaya mo na fara ya Sofia Iya. le lofi Aku ka ku ka ku fara ka ku fara o feo ya ile fa ko kanga ya ki ko nga kule ua se ele va o sai fango di kaya bra ai so aku mele fa no ke ele no fa ka a fa ya ke lo pinalo pai so o ua mo so va kaya bra no se vai para sai fango o so aku le mele na fa no au tak kaya mengamat wah oke ba ai de mamau male laka ye kila ai po ile male yo kau eu ye tobo na telag na ko ka kwa ila na renga e rasa na suo ye kala ka kwa pau ya nga la ore ro ale na telag na ka kwa do kai le ro aku le ua e kalai le fa go ka bra ta kai foi lo mga ku mai i ku ka ku pa ko o que mo foi yo lo finga yo so finga lo foi le kai ga ya supia ye ala ki mai ya mo wia Te ia vakuasa ukala. Leo of kalai kamam kua vaeng fasingo ya sat kolo. Awaso vapengi. Ele ya se siele kapenga. ali Ang ole aso le seol vali o fa fokor kup o fa ngofungof. ye Leo mai kawa. Ya leo malolor kamam kua ya selof. Leo so mako ka o feo yai le fa kokanga.
O ke fia au onga fo ile so. O le so aku le maranga whāroa. Kai tu fia. Kai lo finga pa ke le Savai'i ala ka ofi. O le ofi ka le lofi o lofi ngalo fo ile. Dan ka wa ku yo le wa i mana fa ka fa mo mo ka o le asu. Far fa fo ku ku mo se o ni. Ya so ko i mana fa so fia. E fai fo i o le na ngai. Yo ye lo fa ku ka. O ke malanga fa ka o le fa ro. Ya, ma kai ka pau. Por ka ko ngofo ai ar far ko lo mangingo. Sa kua, sa maria koa, sa ikua, sa le rifango, sa koro. Ole, foi foi o sufia le aso nge, le aise leo le kui. Ole nganga lea. Ai ui ai so ngau aku le aso nge karfau. Anga ngau failo ak fapengaso mnat. Leo wa bakur fa ko kanga le. Ma ua ya le lo. Ia o ma ua nga. Alo ia ila fa ko kanga. O mangu. Manguia lau whakokanga i so. E me sfoir ka ko inga mau an ngofo ala ko inga wen. Kofi ngale ale kumalo. Ia manguia ka ko kaeu. Ia va lo ka Sofia. O va ala la ko kaeu mle aso. Ia foi o whakokanga le. Ia fa kai fa roda ka ko i ia manguia. Pau. Ka pa fu ai lu sua fa ile su. O le aso ngai mar fa mo. Le o se aso ma. O mau luma. O mamá. O que yo ya no ko kuang ma sabi. O ma kua lo que me flow. E mamá me ku aso pa. Leo wa la foi pangua. Kau no sa ta kolo masa ya mau ku ka ni ai o que so wa pa o malo nga ka fa o que manga ku foi o no pole a per alo eu iso nga de ka ambras o o le ko kai o le kumaro o o ka nga ka maku o le kumaro e fa kilo le la mea le kumaro i lau kalainga lenga whaika. Oe o le kua le nai kua la inga o mawhae. Whale limo sa ses. Au lau pui puinga i le kumaro pao. Ka hou whapea lea mele ngā whanau. E ui se ngā ngau ma se vai vai. O le a ka puai, le ngai kua o wharko. Ai alu i ngai whakalai. E o whai aka. E mamalu i kua aso whapea ngai. O kou mā kua i pai inga o whioanga mā nā whai. I o lo so aku lea mele ngā whanau. O alu ngai ka lai ka ko ka mas ia manguia no lago Samaro o se makangi angi ma li le fa fonga ngai kai o le foi sa pai fia longo lava le pai go fa longo e o agi ngai ai o le aso o moli le ngana fa kai kele lava le vai o le aso fa ko nana kai mai le vea. O ke mana kua. Inga ua foi mai lo ka ko makua ia la vea mo ka ko ku. A wale sai lingo le uru po au. Foi mai mal mangu malo. Ia leo ainga. A wale lino mai apa mal ko mai pea. Onga. Malanga lo leo le au se vai ku mua. E sa ili le ainga ki ngā o longa ki ngā. Onga, whaate le sa kui marupirupi. E sau malai. E a te aku le ao se vai a e mai. Whakau kai ngā le riro mai awa. O le kama le iku markanaka. Whai mai lo leo le. O le ao se vai riro mai awa. Ai se a lala wae koe whakau kai ai wae matua. E ai se upu, whai mai rino mai awa. Sa mai whakam soari ima. Le au se vai. Fili mai sei e ke pia kau ma pai rasto ne. Ioi. O nga fili ai le au se vai. O le ia sei kulau moka. O le ia le o le kip.
E tango aku ai pa u le lua le pau lai mo kuai. O fa pelea. Vai mai lo leo ka pula. Leo Savai'i ma dino mai ama. Vai mai le dino mai ama. Au le po ia pa le lo. Vai le po. Sa iri lei ale. Ka le au ni. Ka pa oki. E ai e le a foi le malua ma ai o por kai au. E se ki ai no kanga. Asina sema. Pa pe kai mo le se pa lo alo kanga. O malai kino mia. Malai kino mia le ai. Pa faku ai pa ko kupu. Na foi kai mai le pio na kua ia vea. Ia o nga iai lo le ngaku. Pa pe kai pa lo alo. Pa pe kai lo ngaku mai. O le panua. O lo ngaku a panua. Langa pai ka pa ko kupu. O le swap o le kupa. Ia pa pelea. E ai o ke pulero lo kalmaoki de la unga nga. Ia ma muia le to. Alo, kalai tau, na kua se lingo lo kufonga li kaiao o pa kufonga lo kaku i kumaro. A mga ku i le kolokolo le a pao. Pele koe kau whamakala ingo o sila pia o kaku i kumaro. A uporo ka opo le kolokolo le. E te sili muli mai. Ia momo mai. Le ala lea pao. Bau mga kuai. O oio ke ngaka makua. Le ame lea ngau ngaku ai pa o. E lafo aku le wha moe o kai. E leo sa whaaka. Leo sa whaaka le mako sosua. Lea ngau lea sila mioro ka kuku mamo. Ai a kupu le ku mo kokofi ngau lea ngau kai nuku e lea. Ka whaoki. Mori mawia. Saui ala ia lewa kau kalangei mai kalai. Awa kolokolo lea. Kolokolo lea mongi au. E ai pai mai te siri muri mai a mua mai. Sau pia lena le mango ngai uku piu. O le mango ai. O le sema mari koa. Ai o sa mari koa. Ya sa mia ia. Ia. A pai o no ngalo lea. Ia. Ia. E ngako ia. Ia o makolo ke mea. E manguru wai wha mo e waso pa pungi. Lea ngau maurunga. Kau kuku dasu. Ia e kapo e mai a mea muia. E a pai o le wha kukanga lea i loko wha. Ya, la vea. E kau e pakua. Lau kau singa i kupu le ku mo koko. Mano foi o whaiwa. Mano foi o whaiwa. Mako ke le selu aku, mako ke le li aku. Ai len whaiwa mo mako o roa. E au mo mako a whee whakokanga i loko wha. Ai mga poleua. Sei pangua le sao, klinga ia pau. Ia ua mai no whakokanga. Pai ia moska langa kai au leasu. Ia mai e whakokanga i loko whakua. Agora, selai, mau pergi ambil. Saya sudah makan. Ayam. Yung mayroon kong sibarong nakakapagyan ng bago-falcon. Kasi daw kalihan kalpaot. Ikaw mga pulo lang eh. Sakupalyan sa kanyas. Mga pulo lang berarti yaso lang alam usag. Kaya rin ako yak yung falcon. Hindi mo kung kaksin na mo kung sa mga may falcon na. Kasi yung lang ba kaya muli siyang makufo at yak yung falcon. Iya. Dahil may falcon. Yung berista, nakakuha niya. Nakakuha falcon ka. Ai, ya fa. Ele vê. Aí a fui com dia. Mas ele imagina o que a gente quer. A mulher fa com da filma e a coisa não fa. Ele vê o lego mau aí, ao cara de fome, o que fatua. Tá cai falando. E aí a soma com o que faz. É assim que ele faz um novo dia de rua. O mais a família. Ele massa só foi para fome para mulher. O mais o fatua. E aí capo, vai ao luia. Ya lenga ya. Ada aku nak foto sa kau. Ia mak mak dia mak kaya. Dia lo lama kau. ไป Balangang faran. เล่นบุ้มบวย
Mau na. Mau. Ke vai o ko be ya de ngi yes. Tua. Pa kai mo pa kai o kiro ko ki do pa no ko pa ka pa. Dia merkau ko ai ni ya tu. Pa mo ai so. Dia so pa pa mo ni ni sa dia ka pa kai au pa so pa. Eu pai o dele. O mau winga de so wat pa pa dia. Pa kai ko mga kuang. So pa ko so kwa oi. Kata no dena. Mungkin lawa. Ai dela. Kai pa ka ni vai no kaiao. Eu mau foi maningo ro ko. Ya, o família foi má com lá, e acabou e meia manuia. Right? Pule. Ya, o que faz manu dua com o cofá. Ya. Isso foi o família foi daí ele mau aku. Ele não foi o para o no fanga o ele lá foi o mar. Ya má foi o família. E acabou e meia manuia. Ah, o kaiawa, mle aso o mau lunga. O mamalu fo. Ai le ka fisilingia. Ai le fai lava. Ainga. O fai so makuro. Ele me fai foi o makuro. Langa yawa o makuro fa. Se fisilingia lo ko fa. Wa mangu o makuro foi o ku ka foi. E mau sa makuro. Ka foi nga ko ia o ainga sa kwa. Tama ni kwa me se foi ai kwa i lo baba. So aku menengah farwalo peo ya iko pa ya umbayar ko pa iyo sa ko pa sa wale ko ba ya Kaya inga, kaya malu ko pa mangyana, kaya maku pa yato manguwa, maku pa so ako inga, mas ko yung ko pa mangyana, kaya ka po may mabiyana ko kuli na patkay. Wa, maya ali fay ba fa si Xiaoliang. Kayo mo kako fa kasi ay mula fay na benga ni kaya. Ay le fay ya mo maku kuwa. E fai na kao fe oi o kana le. O kama fa sau le langi mangu wai fa mo mo. Oi kuaso fa peke. O le foi o uma o fa muira no fai na vena. Il se el vali me fa fo kopu. O le avion mai a pa lo foi Samoa. Ma ko fa kau ma ka ko pe ya no fai na vena. Te o ya ile ko fa. Au mai a sa ko fa muira. E manguia ile la nga ka pa. Ai. Mali. Ako tu puleso. Ko la uma, ko panga, e filo malo. Maya. Askai lo su benaya. Ako le o fai lo ponga. Ponga lo ponga benga. Ya pa kai mo familia. E yo sa mako kala na ko ni ba talo. Wa o paia. Ya ko wai mo le na ko ya ba ko. Ya Xiaoliang malafanga mo ka ko malo. Ya, mo fio ng biska, ya na fengka ngai ti mo se dua mali. Ta ko ko ya so la mo au ki ka am les. Ya pa kai. Ya. O lea ua mai ang le sivaloa mali fa ko pa ia ka ko malo. Ai ke ngangi Samoa poko o lea la ka yaku kwenye ya bea o mkua e kau skufu o ako kofi au ya ke nga foi kwenye ya lenga mako mga kuleo leo hafa kasi ko fa malmoi o karfa au ki la fa mo si Xiaoliang ai ka ya mres faki ya upu ko fa o Samoa Maunga ki a vau. Onga fai mai lea. E lo loko sami mauri uli le moa.
au i longa aloka. E fili ma lave le vasa ua whapengala. Au ai longa foi i wheku ma kai ai fo launga a Samoa i ngau. Au le kai au pa ia, au le aso ua mamalu. Mamalu sia. Ua pa ia i sia. Au au le aso sa lupe. Au se kai au sa kofa. O se kai au sa whakakai malae kulou. Au le kai au sa whini ai le kofa. Ia sa kua ma sa marikoa mainga. Ia le kua la inga o maa vainga. Ai ke ngange le whare lima ma le whakalinga ia pao. Whapea foi, e a whionga i le mingiska. Te kai. Ole soifua e kau e. Ai kau maki kulau whamea kai kai la. Ar fsidi o aina whakahui. Ar kai le kua. Ar kai le kua i longa o le lei ma longa no. Ua kau mangu wai le whamea. Mongi a karal poku. Whamoe moe o kau. Ole la au o le soifua. Ka lofa. Ka lofa i lo whakainga ngave. E whai masui o le mpasa. Mar pa i o le whai ngabla. Ka lofa wa. I lau whasoa whane lava i se awa kaiki. Se awa le kua. Ao se awa le whongia. Awa o make makenga. O awa sa ku whelafka. O leo e whailo mangu o kai au lea. Ai ngā ko ke whamalia e whamanuku. I le whamoe le aunga auki o kai au lea. A se sa savalia wa mua. O le ora se aku. Ua mamake awa i o kou lau whamua. Le ala lea nga le ukufia i vai sa whe. Awa o le usu le moe ngai wharkele. O le moe mangaku whakuroa wa whakua. Kai au le aso markako whakele. Ao lele ua alu suanga la kele. Te kai awa whakalinga i ngave. I se awa ko whai mauka o inga. Awa ko whai mauka rau whinga adwenga. Awa sa ko whai mauka ri miska. Ai sa whana nafi. Lau o le kumaro. Ai ala vea ma ko whingau. Sa mogo poko. Lea ua alu lo whasuatu. Ua e whai i ure awa i au manga ma kausaka. O le sokuli ma le awa whakwhak. La ko ke lului i mari. Ma e a ka penga o ngā whailo leo mangu. Kau a oipui. Ai a langa awa o awa. Ia kapa seipu. A wale au ngā auki o kai au. E aso ma le whamai moi. I le whawhok kupu. Se o le wali. I le a whionga i a kupai a lofa i Samoa. A langa kaulangi pa ia o sa kua. A langa kaulangi mambalu o sua inga sa marikwa. A langa kaulangi a wane o whainga luenga ko kofi le kua. Ia o ai. O wha i awa. Kau kūri awa. A wane whakalinga i apa. O whare limo sa SS. Pale kuori kumara. A langa ma wha i awa. A wasa ar kolo ma le aki mamori pua ma le kumbea. E awa wasa i pua ma le aki wakonga. Kalinga i aleunga. A langa kaulangi e kalinga makua ko whai alevea. Kausi wakele o a kupu rei kū ma ko kofi ngā. Ia a langa se awa. A wasa kalinga i alenga. Ia maulunga o are kū o le ainga. Sua ma le ainga sa sua. Sangi ma le ainga sangi. Ai ke ngange ma malu ya ki o e Sasina whaika. Mako mga kulea o rea ngonga ia le pai o awa. Ao le kai ao ma le aso i inga ma le whaakai le kua. E le koe lua inga. Mako ke le koe whalua inga le inga ma le whaakai le kua. Ua o lele ua uma o sa ungoa le whainga venga. O la laku whakwa inga kausi ma nuka whai o ia. A wale kua ma longa whinga. A pai ia ma malu o Samoa. E le koe au ka furu inga i sa mako whankana.
Wa pa ia ngafu mai le kai sama. Se pa ia le loko li. Fili kule kunga ka wilo ai mangu malo. O pa ia malu whaka koko Samoa. Mā koko kai kongu ai le ngafa kauri minga sa maku whakala. A pa ia malu o mauka mala. E wa malava o ngā isi. Au ngā ora kai au le aso mre whamai moe. Ala leo le pa ia malu uai mātunia. Wa lele wa se ele vali. Wa whawhaku kupu. Leo wa whawhaku kupu le pionga ia pai lopo i Samoa. Ua pa ia foi malu le e aku le fionga le minska. Le fionga po le sunga le lauli le malikoa. O le fio aku le masio. O lo lango ma fafakua. I le fionga le minska. E wa foi wa makiuki. Le ngaka i foi o Samoa. Ia o fioanga marafaka. Pasiti mo le au man ngā dunga le. Ua pa ia foi ngaka ngā koa. O ngā wa fio aingo kupu mai ngā ai ngofo, ai ngo faifa, ai ngo papa. Nga wa fio sa kwa, su sa mali kwa. O pa ia fo ia wanga e. Le malu mai pa ia ngai ko ai ngo ma vai. Ngai fio mai ma mo. Ia o malu la ko ngai, o le wanga ko of kalaina. Le malu o farkol malai kumalo. Le o a ko kingo kai o bras. Wa ko wa fo ilo. Ali mai ka na dea. Ar kumpunga por kuare kumalo. E mangu wai ka ko kaya o mle aso mo fa ko ya kinga foi frega. O pai ia foi ma malu le kuanga wa sala makua. Pa ka penga mo le ngare. O pai ia ma malu le kaya o mle aso. Ma ko ioi mo kalkong. O le angu ia fa kinyo ko sala ia pule mo kumua. Iku au mana kau ai kai me va fonki. Wa la ko fo ngam ka fa ia. Ai que ngai foi le aku ngei le na kai aku le malu le kumalo. Yo la ko kiu ke le amo la ko foi. La ko ke sui ula. Wa pa yo ai na. Ai me si foi la pio ngi. O le kai am le aso. Ngi yo ma ku le ka ua. Ma ko le o i kai o la ku. A ma ko ke yo ya ma ka komu. A se la pusi fai ko pea ne ngi o falpo. Kai o le ku. Kele foi mau ese kai foi mai isi o mau. O kai o ngale u koi ko ko sa o kama inga. O inga mau la ku kama. O le kai o ka sa uri ku lo o Samoa. O le kai o ma ka ba o Samoa nga po. Ai foi mai foi isi o mau fa foi po. O le kai o ko o Samoa. O kai o nga fa wai de aso nge. Leo ka ko lo lusi fa ya. Ile lofa ma le anga le leo le ku. Kaya o lua ngai pule male aso e kasi ngai kupua o kaya o ngā o Samoa. Ai pe kai o kulai ka o kolu o kaya o le kalelei. Maka ngiu whengai mre aka o pale umo ko ngengo mre ora mga whara. Kaya o leo kaku we vai le lau e kaku sa i mau mani. I le alofa male anga le lei male kausi mai o kaku to mare langi. Ar kaya o si o le kaya o niei o whaia e le atua. Pei o mako kaupalaku kai mi whanga. O le kaya o sa lupe o sa kopa. Sa lile mangaku ka koke maua. Sa lile mangaku. Ka koke o bia mai nei kaya o mea. Anga le se ngore o le ropa kausi mai o ka kumala. Ia ka koke le sila fai. I se te sila fai inga maka mo fia. I le alofa ma le anga le lei o ka kumala. Nda ko mangaku lea. Ia alofa mai le kue le kaya o mea. Pa mo mo fai o ni kaya o mea. O le ane whamaka whauro inga sa mako whamkara. Wa alofa o mera whala, ia ke ina koi pai o la whangare. Ia mako whapelea, ia i le anga leo lea kua i kako a maka i mamuia, ai ulu te fia. Poi lunga inga pai lofa, o mangunga. Ia e alofa ia Samoa e pe oro kuaku. Kupa ia alofa ia Samoa. Ia i le anga leo lea kua manga whamungia. Ia wao ki uke mo whai waro whilima. Le ngaka tau kuinga le maro sa inga. Ia o mai loka wagu, a wāhi maru Samoa. Ia, kako waro ia le awa. Mai vai, soa mai awa i le rofa o le kua. So i kua mai manguia. Alo. Ja.
Honorable Ambassador Savai'i. This is a very unique day for Samoa and also for our constituents over here and also our village. Yeah, we all witness a special day for you. The bestowment of a title, a high chief title to someone is a very high honor. And that is due to service to the country and also service to the family. So we believe that China has served us well from the past until now. So I thank you for your service. Thank you for your service. And also we thank you for loving our country and our people. So therefore, today, may God bless you. May God give you good health and strength, physically, mentally, and spiritually, so that you will continue to do the good deeds that you have been doing for the Lord, for God's people. So God be glorified this occasion, and we thank you for your love. So your title that has been bestowed upon you by the servant of God and also the high chief of our constituent here is Tupai Alofa. And Tupai, like you already know, that it is the famous warrior. Everywhere he fights, he wins. He has the victory everywhere he goes and fights. So therefore, we trusted this title to you, knowing that wherever you go to fight, you will have the victory, not only for our people, but also for China, and also for your constituents here in Sasina, in Aroko, and Tui and Toonai, yeah, and also number 3. So we trust in you, and we believe in you, and may God greatly and mightily bless you. Thank you. Taro leo mapu I whanamapu le Savai'i. Mapu ia I whange le kiunga whanuporo. Ako koe leo wa Maria Langi le giba whafua ngāru makai. Wawa e kupu le kufunga le makai sango le kausa maanga. O le alofa ma le anga le leo le pua ua kā kou whisina wha iai. Tumamu wa le pua hu. O leo wa kuriri le kai a ua le whakama soari e kau kai. Ya valei makaiva peau sa makaroloa ya mangaku leo a fa singa ngai wa fa kasi le finga ngaro ya kupa e kai minga faina sa ngau argei ku aso vi fa ya ele loko mo le nganga I le poso I fu ya le manga ma lo malosi mo lava o mo faina ka lau o fa mo moe o taku Kua fuanga sa whalupe whalangi. Makako kakano I le kua whai maise lau lau whapengei. Ei whakingo ai li ngei whamoe moe kaua. La whairo leo I whai mawhonga ka mponi le whio ako le whawhokupu me whawhoku le wari.
Bodi kwa ile nganga fas kai kele le kako mu malaikum malo nganga ifumbanga mu melkot le foi e fio mai makua ya la vea ma le paia le fale nganga ifumbanga pai fingao se e paia palepu mama singa fia fio a kwanga ia le vangof wal kau singa le vea mo mai ku ko fingao nganga kupu le ku mo mai ku baru ai de mo fa pule e la sala fai o motoa ba fa venga ia wa pule amo a ko anga ia sa mo fai nga a wa le moenga mo filofi ma ku sa mau e o po ai ko uli o Samoa le fio mai sa singa fai nga o kako kapau mai nga kau le wa fio mai le kala lea lau sunga le kai o sauninga mo lo ko kuara sa o le mama singa ele soa a lele loa wa sa se manguvali a ka fo singa wa ka lolo fo ya e wa mamalu le kala nga ko wale fi mai e pa ye mangolunga wa ainga sa kwa ainga sa mali kwa mainga mavenga ya kaingange le paia mangolunga wa fa ko le skrema ya po pale limo sanga ese o paia sa wo ia mamaman mal wa ka ko tu malo ka ya mala ia sa mo poko wa inga mala ko kama mo la ko ai le soga ku mo pule ko mala ka wa ni le kai mal ba afu ki lo manganga ma kum le loko fa maulalo matupea bodi ko ile na fa ke kele ka ko malo o molo ko kalia le kalo sanga mai se fai sa ka ko me alofa bole fio aku le fio mai aku pa yo le sui e vaia de vava venga ia yo le malo Samoa ma le malo senga so lewa malele la wo fio mo ko le asi e le ko fa si dia to lewa anga lewa sumu I komu le iu le sa mama o le vava venga ia yo Samoa ma le malo senga o maso fanga ele sosoangi kele me wa mai ai ai foi yo fa fikau e ai foi kulango lo kako ka ma ke ai me ma kako fala mo la mo le ku e kako kere ka foi e kako ai wo ngi ver se mo me ma fa ai u fiki ai le lo fa kula yo ngai ai foi ka lo alo lo fa mai ya Samoa ma ka ko ingo ka ko ku malo ala leo lo ka kalo mai ka ko ku malo fai se fa lolo ai sa kwata mare kwa ole ai no mavema o mo le meo leo ki kau kua il malo bi ka fa kwa ma fai nga fai ke le sao ngai ko ke sirafia pia miliona lo saki da ku pia so sonio lo mai da ku sa bo akwa pia so sonio lo mai pe de kai male kai o la ka ko karia la sa ka ko fa de kai ba se fa malo o le ala le ai ngolo kalo sanga o lo kalo sanga ke fa ka wala ko fa ia ka ko malo ia se fa ilo ko pogo wa so fa ko pa tua fe malfiku ka ko fa ele ko pa I mangaya kasi fo ka mari le sa ko fa ka ko wakinga ka ko fa ele ko pa singa ya jas kako fa ele ku pa ile le ya sia ole so ole u kako fa ele ku pa ile lofa fa u mo malo senga I Samoa ngi o se mea sa o ngofo ole a sa ka dia ku fa min ska fa ku anga fa nga fa ile ngai fa nga malo fa ya ku ka mai fa ku ka mai aiga ile la kiki le nga fa ska ina la mol ka ko va fa fenga ia ele fau la ko fa lo lo ko fa ia pe wa ka ko ngaka ke su e mai ka ku ka ko ku malo ma Savai'i ko Samoa ko ana le mo mori ko ai le ma fa ke kere o fe la vo ke fo so fa ia mo fa va sa ini manguia sa mai ia
Balai whirongia ma wale pu ma singa pia. Ai. Ai mo body le nga whawhkai. Whawhkai whamangianga ngā kala, eachi, o mangu ngā e whauai kai au mo kako kumalo. Le whau whamanguia kako kamawha le nganga i a kau i rea mfuti. E whakawhai kaulanga rea kua. Whamanguia ai kupai rea ua se manguia o Samoa. Ye. Le whare kolu, ia e re kau whaiaki, e re kau whawhona whawhala, e re kau la unga ku whau. Aua lelo membo mangao whaero, lango le mai moa Samoa i le tō. Lua ape se furu ma le wha. Au wha ia ai lo suafa kupua i le pā. E wha e le wha uru lunga ma lo whakasi. O i nganga, po whaku e loko e kakau ma whaisi wha ralo lea. Lua ape su wha. Au wha e ai le kupua. I le kamaloa le na kai kai le malo whakasi. Ai sea, ia maua mai mangu mo Samoa. Ave ma le loko ngā fōhoi ke le sa whai. I ngai e maguia Samoa wange. O lo sau pēa so-soangi al malo whakasi mo Samoa. Ape ngā whai la se vai ngai le soa waku pai lea. Whaalua i le fōhoi whaavao malo. E kei fau pēa ngai me isi polaka ko mele u whai le soa. A ia mangingo le lei le maka le vai. E mongi me e loko mama. Ma e fōhoi le loko no whai ngai e maguia Samoa. Ala lea e wha umia se leo ainga. O re kako kaulanga i le sou o kako ave e kupai. I le ampasa le malo sainga. O re kako kaulanga ngā bo Samoa. E wha Sofia pe moe aluanga. O wai pea ia mai so swangi mo le kungu. Ia le au ko whekalai. O ronga ainga le gei. Wha ngā mai longo whinga ngalo le pera. Wha aua wai pea kako kausinga mo le rumanga. Ia sa upo le afu mai. O fa mai ele kupu puti kere kupai. Ia le wa sila mai moe le so. Ia tau ngā ola wha Samoa. Sau ngā bea ola wha Samoa. Ia maua lo malo si kingo le nganga me ma fau fau o wā le kau koinga o kako malo. Pai se Samoa ma kula hauma. E kaimi ia. Kako koe fisira wha i le kulanga masani. Au le so. Le usu wha lalo. Le afio mai makala mai au le pai o kako kumalo. Puri aku le nang fa kekele. Ai kako ku me umai lumo le ku o lama pule fa so ma lama pule fa so fu. Ya e mangu o kako fai. Ana la fa ku le mangu por la va pe fa palangi pe fa tsainga. Ya sa se pe fa malama fa tsainga. Ai ale la sa ngok le fio me pa. Honorable Minister, Your Lady, respected High Chief and member of State, member of Council, dear brother, sister, ladies and gentlemen, Alofa Lama. It is a great honor for me to be conferred the Batai title of Tupai Alofa. This title is not only fully acknowledge the legal effort I have to make for the developing bilateral relations between China and the Samoa. But I also reflect the great importance that your Honorable Minister and the Samoa government attach the deep friendship between China and the Samoa. And at this important moment, I would like to express my heartfelt thanks to Honorable Minister and the dear brother and the sister of wedding. I have visited Savai'i
island for many times in the past 4 years. But today's trip is very, very special, very unique, because it is a journey of finding home. Here, I can proudly say I am also the honorable member of Sasina village. Now I can say I am Savai'i. Sasina is my home. Here, there are a lot of my brother and my sister and my family. I know this title is a very, very embodiment of our friendship. The honor does not only belong to me, but also to the Chinese government and the Chinese people. As you know, this year is mark 47 years anniversary of the establishment of diplomatic ties between China and Samoa. In the past 47 years, the relationship between our two countries have enjoyed a rapid and painstaking development with fruitful cooperation outcome in various fields such as political, economy, agriculture, education, culture, medical care, and infrastructure, and etc. Since I arrived in Samoa as a Chinese ambassador in 2019, I have been experienced with my own eyes the landmark progress of a large number of security projects. In 2019, China and Samoa successfully co-hosted China Pacific Island country tourism year. And the third China Pacific Island countries economic development and cooperation followed. In 2019, I witnessed the handover ceremony of new Xiaoliang International Airport. In order to help Samoa host 2019 Pacific Year, Chinese government has assisted in construction and multiple function humanitarian, renovating the Apia Park Sports Complex and the swimming pool facility, donated more than 70 bus, little van, cars. I think this bus, medium wheel, you can still use for the Commonwealth Summit next year. We're working together to fight against the measles and the COVID-19. The Chinese government provides Samoa with $500,000 cash assistance to control measles and COVID-19 pandemic. Donated around 600,000 rapid test kits, as well
well as other personal protective equipment to help Samoa fight against COVID-19. 6 special of an medical team with a total more than 40 doctors and 8 forensic pathologists were dispatched to Samoa to provide medical and pathologist service to the Samoa people. China has successfully implemented the 5th agricultural technical aid project in Samoa. During the pandemic, our agricultural about 30 Chinese agricultural experts working in the Savai'i Island every day with the Samoa farmers. They built a comprehensive demonstration farm with the largest scale in the Pacific Island country. Once our agricultural experts sacrifice his life for the project. Last year, we overcome the adverse impact of COVID-19 and hand over the China Samoa Friendship Park Cultural and Arts Center to Samoa government. I hope those projects that promote Samoa economic and social development, improve people's livelihood, have become very simple of China Samoa technical cooperation. Last week, the first session of a 14 National People's Congress of China elected the Chinese new national leader with His Excellency Mr. Xi Jinping was elected as president. Under the leadership of a new national leader, the Chinese government will continue to uphold the principle of sincerity, real results, affinity, and good faith to develop bilateralization with Samoa and other Pacific Island countries. Further strengthen the synergy between the federal and the local initiative, global development initiative, and the Samoa Gateway. Join promote post-pandemic economic recovery and development, where we are working hard to promote implementation of agricultural machinerization project to improve Samoa agricultural production capacity. Projects such as Police Academy and 3 primary schools will be implemented steadily to benefit the Samoa people. China will make full use of 6 cooperation benefits, which included the server of emergency supply, climate action operation center, the poverty reduction and development cooperation center, the demonstration center for agricultural cooperation, the disaster preparedness and mitigation cooperation center, and the Chao technology demonstration center, and to address the challenge like climate change and the natural disaster. Personally, I hope that in the future, more projects from China will be in Savai'i Island. As the island ideal goes, friendship is the fellow in the set. The Matai
title is not only a great honor, but also a heavy responsibility. It will encourage me to fulfill my duty as an ambassador and work hard with the Samoa government and the Samoa people, of course, including the people from Sasina, Trinity, and number 3 constituency, to make efforts to promote the development of China-Samoa relations and bring more tangible benefits to the two countries and the two people, of course, including the people from the Savai'i Island, from Sasina, Trinity, and the number 3 constituency. Thank you very much. Kaya ko ko kaya magigo. Awal saya bali berfato korpo na fiama ya kupai. Arap mo sa mo mamay tubaw ko berkot. Dala wali kaya pa iya le fai kar venga. Ali kaya pa iya ya sa ko sama dia ko mai. Kaya pa iya la ilo ba ba. O su fa na le ban far ko. Kare ko pa. Ba pa le mo sama SS. Kare ko le veo ko si ba ke le wa u por el cu ko tingao. Kalaiga sa sila pa ikaw. Lo como va con su ele vaya. Yan bayo! Ay, kau kaya awag niyo ako pa yan ha! Pabosamo! Manuia, Samoa. Manuia, bilateral relation between China and Samoa. Thank you very much. Samoa, thanks very much for the opportunity to feel for me, serve the people, serve love. That's honest. Yeah, but they say the boy, Rambo, Aui, Salvador, the Pantera, the Gavela, the Titino Fire, and Calabayan, and Mona, and the Partoli. Paruan, sehingga tahu memang sumber website dengan berbasis Paruan boleh ada sistem kedua ya waktu semua dan semua jadi lalu mau boleh semua untuk ya mereka untuk saya dan tanpa ini semua Kalau
Kau kehilangan surat aku. Kau kehilangan sesuatu. Amaya ya kawawa yumesa mo. Honorable Ambassador, thank you so much for a wonderful speech today. Now we understand the effort that must be put forward and also to get your plans for the development of Samoa and also the constituents. And I thank you that, as you said, the title comes with responsibility. And you're totally correct. And I thank you for that. I know the economy of Sasina and also very low. Poverty line is very low. So I'm glad that you mentioned some of the developments that will be coming. So thank you. And again, thank you for your service. Thank you for the service of your country to Samoan people. God bless you. And we have that question. Amaya ya bala ku ka ka kau kehilangan sesuatu ya bala ko. Ya, lawan boleh kuat. Itu saya bilang, mau maju awal kan ungu menikmati manong Samoa, kemudian lo mau berkupai. Dan kalau macam kan dia kue mau manos, kalau kita tengok manos, sampai yang bang yukil longof Ya.
Bofo, Payelofa, le bois.
Ya, la ngaware le kua anga le mai la o fio ye ya so wa fo ile fa fo kup ya mes fo yo se o vali pa ngo fo ile o fio ngo pai ya lo famo Samoa pa kai no fio ngo lauri ile ya mo ngi ku malo me fa pengi a muia le ku malo nga ngai fo mo nga ngu merkolu ya le wa mo ka kum kai alura ya sa mai no ako kongo ngu mo le fianga ya mai sore ku malo mai fu mai mo ya ya pura ika Ele wofo, payalofa. Fua. Amaya, kau kelawe puara sainga. Ole, sila ka ko buka ka te tanto kule mo ki ta ko. Wano ia ocupa i rei. Ole pa ko mai de so, ta ko pakai mo ta pai. O ngano ia luna mai rei mo ke kei. O mai sila ma se ka ko wisi ko de mo mai ka ko pupe. Ya ko mga kule so e fio mai e fero ai per ka ko pupe. Ia mo fa mai no fo ka ko. Ako kaya kuat, jadi aku masuk ke desa. Ya le puseu kelke. Cara bagai di balale. Wow, kita bawa bertambah. Asal dia orang batang, dia dah dia berbaca. Your Excellency, Savai'i alofa ya Samoa. Thank you for the wonderful speech. May God bless you. Yeah. Ya, kako kamu mai de bae mo mulo kako pa mo boy, ke bala wa ko te. Na pena medalla, que se me favor kako. Si ka ba ni fa mo ni ai kako pa mo ke so.
Father, Honorable Minister, public, I will, their service people, service the financial relations in China and Samoa. Thank you very much.